Laga nos tin un palabra di orashon. Baha nos kabes, Tata di amor, awe ku nos ta bai kontinuá ku e di dos parti di e tema aki. Señor, guia nos den e tema, Señor, nos studiando e último yobida den tur su ángulonan, Tata. Habri nos mente pa komprondé e nesesidat ku nos tin, e e e importansia, Señor, di e bida di orashon, e importansia di e yobida di Spiritu Santu ku t'ei komo promesa pa nos. Tata di amor, yuda nos realisá kiko ta prioridat pa nos bida spiritual i tambe den nos bida general kiko ta e prioridatnan i kon nos tin ku kana di e forma korekto pa por ta agradabel den bo bista, pa bo por bisa for di shelu, Esaki ta mi yu hòmber, esaki ta mi yu muhé, den kende mi tin goso. Danki Dios, guia nos den e tema, nos ta laga bo Spiritu Santu hasi esaki, nos ta pidi i yama danki den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Ok, ora ke yobida tantu trempan i lat ta kousa un sakudimentu den Dios su pueblo. Ok, ora nos wak bèk mi rumannan den e tempu di Hechosnan, Ora ku iglesia e pòstelnan a sali ku un velosidat di lus, predikando e evangelio tur kaminda ku Dios tabata guia nan, nos a mira esaki no tabata sin lucha. E no tabata un kos ku a bai gewoon vlòt sin niun kos ku tabata stroba. No, nos a mira kon e enemigu a ataká Dios su disipelnan fiel. E apòstelnan aki pa nan no hiba e mensahe, enkarselá nan, bisa nan pa stoi papia, pero tòg i tòg Pedro a lanta bisa, Wèl, bo no por stòp nos di papia, oke? Pasobra e echo ku e hòmber ku bo ta mira akinan ta kana bèk, un hòmber ku a nanse asina ta evidente, òf e hòmber siegu, ta evidente ku Dios ta obrando i nan ta tin ku laga nan bai Pero nan laga nan bai asina asina i nan mester a suta nan, pero nan a sali bai regosihando ku nan tabata sufri pa kousa di e obra aki, pa kousa di Dios, pero nan tabata felis den Kristu Hesus apesar di tur e sota ku tur e kosnan ku nan a haña. Pues nan a sigui proklamá evangelio bo aun ku mas fervor, aun ku mas poder, aun ku mas amor, pasobra nan a mira en bèrdat ku tur loke Kristu a bisa ta sosodiendo tambe den nan bida. Tremendo! Ke men di e ta kousa un sakudimentu ora ku Dios su pueblo buska ku sinseridat e spiritu di Dios. E ta bai kousa un sakudimentu. Orait. Awor, nos ta bai sigui awe. Ok, siman pasá, Ok, y borde ta paga, ta nada. Sali un tiki mas seca, juist. Ok, dus nos a siman pasá bisando den Hechosnan 6, 8 nos a terminá ku e parti aki i tambe Lucas 4, versíkulo 1 i 2, bisando ku Esteban, meskos ku Kristu tambe, tabata kiko? Yen di Spiritu Santu. Ora nos wak bek, manera ta bisa di Esteban tambe, un hòmber di karni i sanger ku meun naturalesa ku ami i abo, oke, ku e mesun naturalesa malu aki, pero Spiritu Santu tabata domin'é, i e Spiritu di Dios awor tabata yen, e tabata yená ku e Spiritu ei di fe i poder. Anto e tabata hasi kiko? Maravianan i milagernan grandi den e pueblo. Bo a ke? De Spiritu di Dios obrando den hende manera mi ku bo ki, ok? Pero ku a hasi un entrega i Dios awor tabata obra milagernan atraves di e hòmber sirbidó aki. Awor, mi pregunta na boso ta, rumannan, boso lo tin deseo awe pa Dios por usa boso pa kosnan grandi manera el usa Esteban? Nos tin deseo esei. Nos lo ke ta un instrumento. Amen. Ok, mi mira Jenny bisa amen. Kuantu ruman mas ta bisa wel mi ke ta un instrumento. Mi no ke ta un instrumento mas lali lali, un instrumento ku un testimonio chikí aki aya, pero mi Amen. ke pa Dios hasi kos ka usa mi komo instrumento, no pa mi broma. No pa mi bira superior, pero pa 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 mi por mira e maravianan di Dios kon hende ku bo ta lucha kuné ta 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 entregá nan bida na Hesus awo atraves di kisas e obra médiko misionero òf atraves di evangelismo, predikamentu, kantamentu, sirbimentu. Dus nos ke yega einan? Pregunta ta awe nochi. Amen. Mi tambe ke, mi Mi ruman. ke, mi Amen. ke ta, Amen, amen. amen, mi ke pa e relashon di ami ku Dios ta estrecho. Amen. Anto asina e por usa mi pa sobra kosnan. Amen. Amen, amen. Asina mes. Esei mi ta. Asina mes, pa lokual ku nos ta bisa hendenan pa nan mira ku Dios tin poder bèrdat. Korekto, korekto. Asina mes. Anto, manera e Beibel ta bisa, Amen. E ban, wak, imaginá bo, Beibel ta bisa, i Jennifer, yen di fe i poder, tabata hasi maravianan i milagernan grandi den e pueblo. Imaginá bo ku Jennifer? Ha? Ha? I, i, i. Hombu, ta shelu sigur no. Amen, Ta shelu amen. sigur, sin duda. Well, juist. Bo mira ke men djis pone bo nomber awenochi einan i tal i tal, yen di fe i poder. Ke men, awe mi rumannan, Dios ke trese na bida e eksperensia kristian. Bo wak e? Anto, wak, pa añosnan tin ora hopi di nos tin tempu den fe i nos ta kere den Dios si, nos ta papia di Dios si, ku tur eseinan, pero nos sa bon bon ku falta algu den nos bida. Nos sa. Bo mane, e nuende no tin ora di bisa nos, nos sa ku falta poder, falta algu. I awenochi Dios ke bisa nos atraves di esaki ku e ta ready pa hasié den nos. A mira, pero e por hasié pa Esteban, mortal, naturalesa malu, e por hasié ku mi tambe, sin duda. I Hesus awor, biniendo den e mesun setting aki, e ta bisa bo tambe yen di Spiritu Santu. Bo wak e? Esteban, Hesus, yen di Spiritu Santu, i dor di e Spiritu Santu e tambe tabata hasi kosnan grandi den e pueblo. Ke men awe, manera nos a terminá siman pasá, nos ta kontinuá awe, e Spiritu Santu no ke ta un lèk den Steven su bida, ok? E Spiritu Santu ke ta shen por shento den Steven su bida, e e Spiritu Santu ke yena mi kompletamente pa e tuma over a lo shen por shento. Ok. E ta bisa pa e ora ei, no solamente pa e maravianan, pero pa nos por vense tur tentashon, nos mester ta yená ku Spiritu Santu. Wak. Nos mester por bisa, manera Hesus a bisa, e prins di e mundu ta den e mundu aki, esta diabel, pero den mi nada e no tin. Bo aki e por bula, baila, hasi kiko ke ke, pero e tentashonnan ke bin mi tin bes e Hesus. Kiko ke bin kuné? Iba shelu. Señor, atendé ku Ivan. Kiko ke bin kuné? Dikon? Pasobra no ta kumbiní ami i abo kai den su tentashon. Te p'e bira piká. Bo a ke? Pasobra dikon no mester ta lusnan pa e mundu aki, pa nan por mira Kristu su poder den nos. Awor, nos un kaba, so awor ku ta bai sinta. E ta bisa asina aki, Kiko Hesus a kuminsá hasi despues ku el a risibí e promé yobida? Bo ta kòrda nos a studia el i di e di ta yen di spiritu santu? Ok, e ta bisa, Boso sa di Hesus di Nazaret, kon Dios a ungié ku spiritu santu i ku poder, i kon el a bai rònt hasiendo, wak, wak awor, kon el a bai rònt hasiendo bon i kurando tur ku tabata bou di poder di diabel, pasobra Dios, esta su Tata, tabata kuné. Bo a ke? Te mesun kos ku e ta bisa nos tambe di ken? Di Esteban. Bo a ke? Pasobra e tambe tabata yen di fe i poder, yen di Spiritu Santu. Dus Dios a ungié, e Tata ungié, Esaki ta mi Yu stimá, den kende mi tin goso. E an e stèm a bisa fo'i shelu, i Juan a skuch'é. El a skucha e stèm ku tabata bisa lo siguiente. Awor, Ke men wak, mi ruman. Loke Beibel ta siña nos akinan, ku ta indespensabel pa nos risibí e yobida trempan i lat. Indespensabel. E bida, den un bida kristian, e yobida mester ta ei. Bo a ke? Ok, tremendo. E ta bisa kinan, e hermano White ta bisa bo den Conflicto de los Siglos, e ta bisa bo sirbientenan di Dios ku nan kara luminá i lombrando ku un konsagrashon santu lo move rápidamente di lugá pa lugá pa proklamá e mensahe di shelu. E ta bisa bo dor di míles di bosnan tur rònt di mundu e spièrtamentu lo wòrdu duná. Anto kiko mas ta ku ta tuma lugá? Milagernan lo wòrdu hasi, e malunan lo wòrdu kurá, i señalnan i maravianan lo sigui e kreyentenan. Bo ha kiko di promesa di nan mirowanan? Un promesa fofelu, no? Tremendo promesa, wak awor. E ta bisa bo akinanan den Efesionan tres, dieseis, diesnuebe i binti, e ta bisa pa e konsedé boso konforme rikesa di su gloria, pa wòrdu fortalesé ku kiko? Poder pa medio di su spiritu den e hende interior, aki den nos, den ami ku bo. E ta bisa na diesnuebe, I pa konosé e amor di Cristo, ku ta surpasá konosementu, pa boso wòrdu yená ku tur e, e, nan a bai di nobo, pa boso wòrdu yená ku kiko? Tur plenitut di Dios. Bo wak ku Dios no ke yena nos gewoon un tiki? Bo wak ku pa Dios e koi no ta eksistí, pasobra no tin nada di e koi. Bo tin un lèki spiritu, un lèki spiritu malu, un lèki spiritu bon, bo no ta niun kaminda. Ke men Dios ke yena nos kompletamente. A mir'é? E ta bisa pa boso wòrdu yená ku tur e plenitut di Dios. Pa Dios ke pa ami ku bo ta ful di dje. Bo a ke? E ta, e ta, e ta duel Dios ora ku nos ta un tiki di dje, un tiki dje enemigu. Un tiki di dje, un tiki di enemigu. Dios no ta hiba placer di e koi. Pasobra awor aki bo ta glorifiká su nòmber, pero djaya banda aki ratu bo ta maldishoná Dios ku nos aktonan. Bo a ke? Dios no ke. E ke, e ke pa nos ta ful. 20. Awor na esun ku ta poderoso pa hasi tur kos muchu mas abundante di loke nos ta pidi òf pensa, segun kiko? E poder ku ta obra den nos. Ke men, mi rumannan, awenochi tin un poder ku kier obra den mi ku bo. Nos ta mirando? Tin un poder ku ke obra den nos. Ke men Dios no a manda nos sin poder, sino Dios ke kompañá nos den tur loke nos hasi. Wak ki tremendo Dios ta. Oke, wak awo. E ta bisa un gran trabou di evangelio, òf e gran trabou di evangelio lo no sera ku tiki manifestashon di poder di Dios ku di kual a habri, a marka su, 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 laga nos mes, su inaugurashon, su habrimentu. E ta bisa e profesianan di kual a wòrdu kumplí den e deramamentu di e promé yobida na e habrida di evangelio lo atrobe wòrdu yená òf lo wòrdu kumplí den e último yobida na su serada. Ke men Dios ta bes ko grandi, mi rumannan. Nos mester ta ready p'e koi. Ok? Anto ta bisa kiko Dios ke logra den nos pa medio di su spiritu? Ke ke logra? Tin un ruman ku ke lese Filipense un dies? Riba screen. Será tu mic ta? Sí, dal bai número. Kiko Dios ke logra den nos pa medio di su spiritu? Filipensenan unu dies, Pa boso por aprobá e kosnan ku ta ekselente, pa ta sinsero i sin kulpa te na e dia di Kristu. Amen, amen. Ok, dus Dios ke ta pa boso por aprobá e. e kosnan ekselente. Wak, e spiritu tin ku obra den nos. Ok, pasobra e spiritu ta hasi nos right ku Dios, e ta hasi nos A-ok ku Dios, e ta hasi ku e Tata por aseptá nos atraves di Kristu Hesus, ku nos, wak, laat mi pone asina aki mi rumannan. Ora e bisa pa ta sinsero i sin kulpa te na e dia di Kristu, wak, Kristu ta hasi un trabou kompletu den e hende. Na mi ripití atrobe, Kristu ke hasi un trabou kompletu. Amen. Sí, no mitad di trabou. Ke men di nos mester por, la mi djis asesini. Ok, tremendo. Yes. Dus Kristu ya hasi trabou kompletu den nos. Boso wak, ora ku Hesus para dilanti di e Tata, i e bisa e Tata, M'a kumpr'é ku mi sangre presioso. Hesus no ta cover un piká karisiá, un piká no bandoná, un kulpa konosí. No, no. Dios ta cover, Hesus ta cover anto e piká ku bo a hasi sí, pero ku bo a konfesá sinseramente den dje, ku bo a resa i Dios a duna bo viktoria riba dje, esei Hesus ta cover. Pasobra esei ta konosí p'e. Wak, ta men ko ku, komo mi bisa goi? Wak, e dia di ekspiashon. Ta bèrdat? E, e, esnan, esun ku a peka ta bin ku su bestia, el a, el a, el a pidi pordon, el a mata e bestia, el a konfesá riba dje, e saserdote tum'é, el a bira bai, nan a sigui ku e, e, ke men pa medio di fe awo, e ta kere ku su piká ta wòrdu ribá den e santuario, kana kana yega te na e lugá santísimo, pasobra i den bo tin e arka, den e arka bo tin e lei, un Juan tres kuater ta bisa bo, piká ta kibramentu di lei, dus di un manera òf otro e pekador, esun ku a peka, a kibra ku e lei, dus awor e sanger di di Kristu e ta representá, tin ku bai te den komo piká. Ok, komo pordon di piká awor, i Dios pa medio di fe, e hende pa medio di fe den Kristu awor ta wòrdu pordoná dje piká. Pa mir'é, pero si e hende no a konfesá, si e hende no a bin ku e bestia, si e no a hasi su parti, e piká keda riba dje si. So e no ta outomátis kana bai den. Bo wak? Dus tin un parti na nos i e parti di mas grandi Dios ta hasi pa nos. Ok, tremendo, hopi bunita. Dus e ora ei e ke aprobá nos kosnan ku ta ekselente pa ta sinsero i sin kulpa na e dia di Kristu. Tremendo. E yobida ta prepará nos pa esei. Wak e ta bisa bo. E ta bisa e standartenan òf sí, esnan ku ta karga e standartenan bieu sa kiko ta nifiká lucha ku Dios den kiko? Den orashon i pa enjoy i pa gosa di e derame di su spiritu. E ta bisa, pero esnan ku ta pasa por alto eigenlijk di e e e esena di akshon, e ta bisa, i kual ta and who are coming up to fill their place. Sí, i ken ta esnan ku ta bini pa yena nan lugá? Wak e pregunta bo. E ta fofelu, pregunta fofelu. Ken lo bin pa yena nan lugá di esnan ku ta pasa esaki por alto? Enton ta bisa, how is it with the rising generation? Kon lo e ta ku e e generashon ku ta lantando? E ta bisa, are they converted to God? Nan ta komber, nan a wòrdu kombertí? Are we awake to the work that is going on in the heavenly sanctuary? Nos ta spierta, nos ta lantá pa e e trabou, e obra ku ta tuma lugá den e santuario selestial? Òf nos ta wardando pa pa un un tipo di poder pa ba? Ok? Selected Messages, Book One, página 122, paragraf 1. Ke men? E ta bisa nos kiko ta nos setting awoki. Nos ta wardando pa algu tuma lugá outomatis pa nos? Òf nos ta luchando ku Dios den orashon pa por risibí di su spiritu, di su di su derame di su spiritu ku e tin pa nos komo promesa. Bo ta einainan, ta manera mi pidi, kere, roga pa medio di fe ta na mi. I ke pa mi dese'é si den ter mi kurason, pasobra e ta e ta bash'é outomatis, no, mi mester deseá si den ter mi kurason. Alright. Lukas kuater 28. Ban wak awo kiko a pasa. Ok, mi ta mira hermana Jenny, si. Brother Steven, pordona mi, mi por a voeg un tekst di Bijbel bij di bo um, uh, presentatie. Gewoon ku tanten ku bo ta presente e tekst ku a bin den mi mente ku ta mustra e parti ki un tiki mas duidelijk, ku ta Romanonan 3. Mi no sa ku podise brother tene kaba. Romanonan 3, 23. Ok, Romano 3, 23. Laga nos kue rapidamente. Ok, ya bo bo mira loke lese? Sí, resé numa. Ok. Bueno, e teksto ta bisa pasobra tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Korekto esei? Sí. Ok. Sí. Abo mi sa si Sí, lo. au, sigui un parti mas kaminda ta bisa, si debe ser justo por no es su propio esfuerzo personal el que lo justifica, sino La única manera en la que un hombre puede ser justificado mediante sus obras solamente sería guardando todas las leyes de Dios perfectamente. Ke men ku sin bo obedesé Dios su lei, bo no por wòrdu hustifiká pa medio di fe. Ok, a komprendé. Ya, e tin un parti, um, e tin un parti ku nos tin di hasi, sí. Por manera e tin e parti, e tin e parti. Manera nos a lesa hoy, un dje partinan ta, um, ke ta atrobe nos a lesa hoy? Nos mester por lucha ku Dios den orashon. Manera Jacob, kambio di karakter, kambio di nòmber, kambio di karakter. Jacob a lucha. Ken a hasi obra di mas grandi? Dios. Jacob, Jacob ta tin ku simplemente roga na Dios, pidi, kere di bèrdat ku Dios ta hasié p'e. E fe den Cristo Jesus. Kere, roga, pidi, Dios ta na be. A mire, so el a primiti y Dios ta fiel. Ok, tremendo. Tremendo, Jennifer. Nos ta bin bek riba esey tambe. Um, ok, awor, no lubida e titulo ta ku e yobida aki ta kousa un sakudimentu den Dios su pueblo. Right? Ok, ken ke lesa Lucas 4, 28? Lucas 4, 28. Tin ruman ku ke les'é? Derecho. I tur ku tabata den sinagoga a yena ku furia ora nan a tende e kosnan aki. Ok, ke men wak, en bes si e pueblo, e lidernan tabata kontentu, bisa, Homber, wak kuantu alma a entregá Homber, wak kon Dios ta obra atraves di apòstelnan. Homber, wak miles di hende boutisá. Ok, hendenan ku no tabata komprondé komprondé e idioma, ata nan ta prediká den idioma di e hendenan, e turistanan ku a bin. Homber, Dios, alabá sea Señor. Pero no, kina a yena kuné? Furia kontra Hesus akinan, esei ta Lukas kuater. A yena kontra furia kontra Hesus. Ok, pero tambe nan yena ku furia ora ku e apòstelnan tabata prediká i hasi konan grandi Dios pa komo instrumento pa medio di Dios. Men di e ta straño no rumannan? En bes si e hende ta kontentu i bo ta mira awe ora bo hasi obra di Dios bo ta bisa hòmber bo ta spera ku e hende ta kontentu ku ah pero tòg e hende ta buska algu pa drùi bo. Cuido straño, pero ta enemigo. Wak e? Enemigo ta obra asina. Ora Dios obra, enemigo ta rabia. Wak awor. Kiko ta loke Hesus a menciona cu a buta hendenan aki rabia? Ok, wak awor. Lucas 4, 25. E ta bisa, Ma di berdad mi ta bisa boso, tabata tin hopi biuda na Israel den e dianan di Elias, tempo cu shelu a cera pa tres aña i seis luna. Tempu ku a bin un hamber pisá den henter e tera. Ok? Hesus a bisa nan. Hechosnan diesinku diesshete ta bisa, Ma e sumo saserdote a lanta para, huntu ku tur esnan ku tabata serka dje, esta e sekta di e saduseonan, i nan tabata yen di envidia. Ta sigui ku e mas, Lukas seis dies, I despues di a wak nan tur, el a bisa e hòmber, Rèk bo man. I el a hasi, i el a hasié, i su man a bira bon atrobe. Ma nan mes tabata kon? Furioso! I tabata diskutí ku nan kiko nan por hasi kontra Hesus. Imaginá bo, rumannan! I a sosodé den e dianan ei ku el a subi bai riba e seru pa hasi kiko? Orashon, i el a pasa henter anochi den orashon na Dios. Tremendo! Ke men wak? Hesus su sekreto akinan tabata kiko, ruman? E tabata bringa ku spada, ku ku machete, ku ko kontra nan? No, no. Unda su poder tabata sinta? Di Hesus. Nos a kabi les'é. Unda su poder ta sinta? Den orashon. Den orashon. El a pasa henter anochi den orashon. Kende miéntras ku nan, wak awor, nos ta bai na versíkulo diesun bèk. Ma nan tabata furioso i nan tabata diskutí nan ku nan, kiko nan por hasi kontra Hesus. Ke men? Tanten enemigu ta traha plan kontra bo. Bo ta kòrda di un teksto, segun mi ta Zakarias, ku e ta bisa ku Dios no lo lanta un bandera kontra enemigu. Si si tin un ruman ta kòrda e tèks, laga mi sa, e tèks, e tèks a slip sali for mi mente aki. Ok, e ta bisa na ingles e ta bisa when the enemy come in like a worldwide, tamen con manera un tormenta, un deluvio, Dios ta lanta un bandera contra dje. Te coi. Juist. Wane, ora cu enemigo bin manera un deluvio, ta lanta un bandera contra dje. Ok. Con? Door cu di pasa henter anochi den oracion, Dios no a bringa cu nan cu spada, cu, cu, cu capa, pero el a bai den oracion. Bo a ke? So ainda su ora un yega, e mester a sigui hasi algun komanan mas, preparando e disipelnan ku tur eseinan. Dus, orashon tabata su ki, su klave. Anto e koi tabata yena Hesus tambe. Ok? Yena Hesus. Mientrastanto su enemigunan tabata yen di envidia i tabata traha un plan kontra dje. Wak men ku ta sosodé ku nos tambe. Persekushon ta bin ora ku nos ta nos ta fiel na Dios i hasi su obra. Ok, kiko Hesus a lesa di su mes den Skritura i kiko el a wòrdu mandá pa hasi? Ok, ban bèk awor, Lukas 4, 18. E ta bisa. Mas versíkulo pa bo, Steven, Isaías 59, 19. 59, 19. Ok, tremendo, dale. E ta bisa, When the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him and put him to fight. Yes, tremendo. Ora ke bini manera un flood, un deluvio, Dios lo lanta un standarte, un bandera kontra dje. Tremendo. Danki, Jennifer. Ok, Lucas 4, 18. Sí, bo bisa hoy Isaías 59, 8, toch? Sí. Ok, 59, 8. Ok, laat me save den mi mente. Isaías 59, 8. Ok, tremendo. 19, 59, 19. Ok, voy a tener Isaías 59, 19. Ok, tremendo. Rumannan, save den bo mente. Ora ku e kosnan bira difísil, Isaías 59, 19. Ok. Kiko Hesus a hasi, òf kiko Hesus, kiko a lesa, ke el a lesa di su mes? Ta bisa, E spiritu di Señor ta riba mi. El a kue buki di Isaías, el a habié kaminda e palabranan aki tabata skibí. El a bisa, E spiritu di Señor ta riba mi, pasobra el a ungí mi pa prediká evangelio na e pobernan, El a manda mi pa proklamá libertat na e prezunan i restorashon di bista na e siegunan, pa duna libertat na esun ku a wòrdu òf si esnan ku ta wòrdu oprimí. El a buta su mishon kla einan pa nan sa ta kiko el a bin hasi. Right? Su mishon ke el a bin, ke el a wòrdu mandá pa hasi. Wak awor. Dus Hesus su kura, su remedio tabata kiko? E ta bisa, Salmo 38, 5, Mi yaganan ta hole malu. Nan ta yen di pus pa motibu di mi lokura, pasobra mi lomo ta yen di inflamashon i no tin nada salú den mi karni. Mi ta agotá i masha kibrá, mi ta keha pa motibu di e inkietut di mi kurason. Wak awó, nos ta bai klar'é. E ta bisa e eksperensia di Hesus mester bira di ken? Di nos. E no a wòrdu kontagiá pasobra e mes tabata yen, òf sòri, yená ku spiritu santu. Ban bek awor. Dus, e ta bisa ki nan, Mi yaganan ta ole malu, nan ta yen di pus pa motibu di mi lokura. Wak, nan e pone asina aki, ora ku Hesus a kura e hòmber, nan e bai bek un ratu, Wak, Hesus no, la mi pone asin aki, Hesus no ta tin ora el a kura e hòmber ku lepra. Ki Hesus a hasi kuné? El a para djaleu? El a mishi kuné? Ki Hesus a hasi? Ki Hesus a hasi? El a mishi ku e hòmber? El a mishi kuné. Okey. Pero e lepra ta kontagioso? Pregunta. Sí, sí, e ta contagioso, pero no pa Hesus. Ba mira te ate cos ei. Mira so, normal nan ta curi cu nan toch? Anto e idea ta ora cu nan detecta hende cu lepra, e hende tin cu keda grita, ok, ke tin lepra pa tur hende hala, pasobra e ta contagioso y nan ta bay na un lugar special y nan pa nan y nan bay muri, pa nan bay caba na nada enan. Ok? Pero Hesus a mishi ke hombu. Bo a ke Salmo 38, 5, 7, 8. Hesus a mishi kuné, pero e no hasi Hesus nada. Wak awo. Pasobra e mes tabata yená ku Spiritu Santu. E no por a wòrdu kontagiá e mes. Hesus no tabatin un máskara òf un prek na su brasa. pero el a mishi cu e leproso sin bira malu e mes. Bo mira? So den dje. Esaki tambe, sorry, ata. No, no, Um, so, eh, no, mi, mi ke meni ku e verso aki tambe ta mustra ku malesa ta piká. Malesa ta nifiká piká, pero Hesus no por wòrdu kontagiá ku piká, es desir ku nos no por bai wòrdu kontagiá ku piká si nos ta yená ku Spiritu Santu. Bai, Amen. Esei ta e clave, bo wak? Tremendo Jennifer, tremendo. Esei ta ki. Pasobra Hesus no por wòrdu kontagiá e mes. Entonces e ta santu no. Wak? El a keda tene na e Tata. Entonces esei mester ta di nos. P'esei e ta bisa, e eksperensia di Hesus mester bira di nos. Wak? Lukas sinku binti sinku, diesdos, diestres. E ta bisa, e a sosodé ku miéntras e Tabata na un di e statnan ata tabatin un hòmber yen di lepra ku a mira Hesus, i el a tira su kurpa bou ku su kara te na suela i rog'é, bisando, Señor, si bo kier, bo por hasi mi bira limpi. I el a saka su man i mishi ku e leproso, bisando, Mi ke, sea limpi, i mes ora lepra a kita for di dje. Kiko esaki ta bisa nos awenochi? Ku Hesus tin tur poder, mi rumannan. Es, wak, manera Hesus a hasi ku e leproso ku el a hasi pa Maria Magdalena tambe. E di, Ami tampoko no ta kondená, kondená bo mas. Sin embargo awor, bai awor i no peka mas. Poder ta papiando di nan. Así que Jesús le, eh, eh, María Magdalena bai, ah, bai lucha, bai kibra kabeja e ba. No, el a dune e, e, e gracia. Mire, el a haña gracia. Ok? I Dios ta yené ku poder awor, e bira yu di Dios. Mire, no yu di diabel mas, sino bo ta haña poder pa bira yu. Sí, bo ta haña den Juan capítulo 1. Wak awor. Kiko hermano White a bisa? The man who came to Jesus was full of leprosy. Ke men e hòmber ku a binse Jesus tabata yená ku leproso. Bo ta kòrda e Salmo 38, 5, 7 i 8? Ok, ban bèk awor. E ta bisa e hòmber tabata yen di lepro, di, di lepra. E ta bisa tabata mor, tabata un, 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 un veneno mortal. ah, ku tabata eigenlijk den henter su kurpa, e ta bisa e disipelnan a kier a prevení ku nan maestro lo mishi kuné, pa mishi kuné, pero e ta bisa bo, for he who touch a leper became himself unclean. Juist, ke men, si bo mishi ku e leproso, esaki ta e deseado de todas las gentes, página dos seis seis, paragraf uno. Dus e hende ku mishi ku e leproso òf un paña òf algu dje leproso tambe lo bira tambe lo bira impuru. E ta bisa, But in laying his hand upon the leper, dor di pone su man riba e leproso, Hesus received no defilement, e no a risibi nun, si ke men nada, mi bisa ku e na pavimentu atrobe. Ya, shushi, shushidat, impuresa, korekto. E ta bisa, His touch imparted life giving power. Ata e palabra ei, nos a mir'é? Ya nos a bisa, no ta Steven ta bisa, no, ata e ki hermano White ta bisa, e Bijbel ta bisa. Su toke ta impartí bida, poder bibiente, ata e kos ei. Mir'é? Poder bibiente. Ta men ku el hasi ku Maria Magdalena, ta men ku el hasi ku tur ku a bin den kontakto pa medio di fe kuné. Wak awor. The leprosy was cleansed. E leproso a wòrdu limpiá. Ok, al instante. E ta bisa, Thus it's with the leprosy of, manera Jennifer a bisa hoy, tremendo, asina ta ku e, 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 si, leprosy of sin, of piká di lepra. Sí. Na ingles e zona mihó ku na papiamentu, sí. E ta bisa deep rooted, ha? Fuertemente, keme rais, ankrá fuertemente, mortal i imposibel pa wòrdu limpiá dor di kiko? Poder humano. Nos a kere kon, mi rumannan, nos tin ku komprondé ku e kos ku Dios ta hasi no ta un kos sobrenatural, ta un kos imposibel pa ser humano kapta. Pasobra wak, nos naturalesa, kòrda bon, nos naturalesa ta malu, pero gewoon así nos no por imaginá nos kiko Dios por hasi den nos òf den un otro. Dios no ta imaginá e koe, ta p'esei nos ta miniminisá, nos ta minimize e poder di Dios. Awor nos ta pensa, ai si, Señor, mi a apseté si, pero mi ta kere Señor por tòg yuda mi pa mi stòp di hasi tal kos. Mi ta kere Señor por, Señor yuda mi si pa la malu si, pero mi ta kere esaki si. Bo a mira ei hopi bia, kuantu kuantu di nos a yega i bisa koe? Cuando nos ta sinti cu Dios no por haci cierto cos pa nos ainda. Nos ta sinti cu ai, ah, Dios no por haci coi ainda. Ah, pero bo ta corda cu Jesus a bisa, acaso e angel tambe a bisa, um, um, el a bisa Maria, no, Elisabeth, el a bisa, um, Zacarías. Zacarías, sí. Ya, es casá di Elizabeth, correcto. El a bisa, acaso tin algo imposibel pa Dios? Wak ke? Ke men Dios ke hasi algo grandi, mi ruman, den nos, den nos, berdad. Nos tin un kere. Wak ke ta sigui bisa, paragraf dos. In some instance of healing, Jesus did not at once grant the blessing sought. Ke men di, den sierto kamindanan kaminda Hesus a kura, Hesus no a bota su bendishon kompleto mesora. Por ehèmpel, e ta bisa, pero den e kaso di e leproso, No sooner was the appeal made than it was granted. Dus, mane el a wòrdu, e, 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 el a, el a bisa, ok, hasi mi limpi, el a hasié limpi. Ok, nos a kòrda di e kaso, por ehèmpel, di e hòmber siegu. Hesus a bis'é promé, hunta lodo, pero e mira, e, e no kuminsá mira ainda. Despues el a bis'é, ok, bai awor i laba bo mes den e tanki di Siloam. ku ta wòrdu tradusí yamá mandá. Ok? Entonces el a bis'é, Bai laba bo mes. Anto ora el laba su mes, el a mira. E ta den dos parti. Ok? E ta sigui bisa, when we pray for earthly blessings, ora nos ta resa pa bendishonnan terenal, the answer to our prayer might be delayed. Ok? Dus e kontesta por wòrdu, e, e, sí, e por tarda. E ta bisa, or God may give us something other than we ask. Òf Dios por duna nos algu otro ku nos a pidi. Pero wak awo, but not so when we ask for deliverance from sin. Mira, nos ta mira el, nos ta mira esi, ruman. E ta bisa, it is His will, ta su boluntat, pa limpia nos di piká, pa hasi nos su yunan i duna nos, and to enable us to live a holy life. Tremendo sita. Wak, la mi ripiti atrobe. La mi bai ful di nobo atrobe. Den algun instancia di sanacion, Hesus no a duna su bendicion completo direct. Manera mi a menciona avoi, e homber ciego. Ok. Pero, den e caso di e leproso cu ta representa pica, Ok? No sooner manera el a bisa Señor, ke el a bisa Señor? E di, Señor, si bo kier, bo por hasi mi bira limpi. Pasobra wak, manera e sita ta bisa, e ta bisa, and impossible to be cleansed by human power. Wak, el a pidi Hesus, si bo kier, hasi mi bira limpi. So dikon e mes no ta por hasi nada? E ta yen di lepra, e ta kontaminá, manera ta bisa den Salmo 38, Mi yaganan ta ole malu, nan ta yen di pus pa motibu di mi lokura, pasobra mi lomo ta yen di inflamashon i no tin nada salú den mi karni, mi ta agotá i masha kibrá, mi ta keha pa motibu di inkietut di mi kurason. Ki men, manera Dios a bisa, Akaso un leopardo Ke e ta bisa por kambia su koló? Akaso boso ku tin kustumber di hasi malu por hasi bon? Anto wak awor, e hòmber aki ta in e no por e no por hasi nada mas. Anto e ta bisa, Señor, si bo kier, hasi mi bira limpi. Anto el a saka su man, mishi kuné dirèk, bis'é, Mi ke, sea limpi. Bo a ke? Ban un ratu den ku mi, Isaías un diesocho. Tremendo tema, mi ruman, tremendo. Laga nos wak. Isaías un diesocho. Ken ke les'é? Isaías unu, versíkulo diesocho. Connect the dots. Laga nos wak awo. Ke ta bisa? Yu ruman ku ke les'é? Juist. Connect. Ruman ku ke les'é? Sí, mi ta lesa, Steven. Ok, dal bai. Isaías un djes ocho ta bisa, Bin awor i laga nos rasoná huntu. Señor ta bisa, Maske boso pikánan ta manera skarlata, lo mi bira, nan lo bira blanku manera sneu. Maske nan ta kòrá manera skarlata, nan lo bira manera lana. Tremendo, mi ruman. Mire, pero, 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 diesnuebe o. Ta tin un kondishon mará na dje, sí. Kiko ta diesnuebe? Si boso ta dispuesto i ta obedesé, boso lo kome e mihó di e tera. Korekto. Pero no bin so, pero bo ta dispuesto. Si bo, si, wak, si bo bin, tur hende ke bin. Bo ta kòrda ora ku Hesus tabata den e multitut. Wak awor, Hesus tabata den e multitut i un muher a mishi kuné. Nos ta kòrda e, e, e kaso ei, rumannan? E muher a mishi kuné. I un dado momento Hesus a dal wanta. E disipelnan ta puntra, Bon, di ki ta pasando ku Hesus? Dikon el a para? Kiko? Dikon el a lòk? Pero Hesus a bisa, Wak, mi a sinti kiko a sali for mi. Kiko a sali for Hesus? Un poder, un forsa. Juist, poder, ata e palabra ei. Poder a sali for dje. El a sinti poder. E di, Wanta, un hende a kiko? Mishi ku mi. Ke men wak, tin algu mi rumannan den mishi ku Hesus. Wak e? Pa bo mishi ku Hesus, bo mester yega seka Hesus. Pasobra bo man ta rek, nos tin un su man no ta manera, ku e mekó den Marvel Heroes ei. E hòmber ku su man ta rèk bai bira masha largu mes. Ok, nos niun no ta Marvel heroes. Esei ta comic book. Ok, pero den realidat nos man ta te kaminda e ta. Nos tin ku hala yega serka Señor pa por mishi kuné. Ok, awor e muhé ku su derame di sanger el a purba tur manera pa para e derame. Beibel ta bisa, Lukas ta bisa bo ku ta un dòkter, Lukas ta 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 anotá bisando, niun dòkter no por a yud'é. El a gasta tur su sèn, Lukas ta bisa, na dòkter, remedi, kiko, angua, kiko, pijnstiller, ko pa wanta sanger, nada no a yuda e muhé. Ta mesun kos ku e hòmber leproso akinan. E no hasi nada mas. El a yega un kaminda ku si Hesus no por yud'é, no tin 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 yudansa mas. Awor, e muhé a tòch den tur e multitut ei. El a tene na e zòm di Hesus. Hesus a sinti poder sali for dje. Anto ora el a wak e muhé. Anto e muhé tur temblando paso el a spanta no, el a wòrdu di diskubrí. Pero finalmente Hesus a bira ku kara yen di amor, el a wak e muhé i di, Bo fe a salba bo. Wak e, bo fe, kere den Hesus, e ta naba e poder, e ta limpia bo al instante. Beibel ta bisa nos su derame di sanger a stòp. Wak e, tremendo mi rumannan. Dus Hesus a saka man mishi, di e kaus ku e muhé a mishi, Pero akinan Hesus a mishi, ok, i Dios a hasié limpi. Mesora, wak ke ta bisa akinan, i mes ora e lepra a kita for di dje. Bo ta kòrda e muhé? I mes ora e derame a stòp. E no a bai kas ta lèk, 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 bin para na kaminda. No, no, el a stòp di lèk ei ei. Ora el a mishi ku Hesus. Hermano, mira kuantu poder tin ora ku nos touch Hesus. Nos a mira? Al instante Dios ke para e kòki den nos bida. E ke duna nos viktoria riba piká. P'esei, e ta bisa, But not so, no asina, ora ku nos pidi pa wòrdu librá, deliverance, ah, liberashon di for di piká, it is His will to cleanse us, Isaías un diesocho, di piká to make us His children. Boso wak, pregunta awe, e ora nos ta hasi piká, ta yui ken nos ta? Pregunta. Yu di e tata e diabel. Awor pa nan bisa ku ta hermana di, ban wak kiko Beibel ta bisa. So tin hende bisa si, pero ta hermana di. No, no, no. Beibel ta bisa. Kiko Beibel ta bisa? Promé Juan, nan skue direct. Un djis buskele, Promé Juan kuater. Ok, ya, Promé Juan kuater. Mi ke laga un ruman les'é. Ocho. Promé Juan kuater ocho. Nos laga Beibel mes papia un tiki rumannan. Ken ke les'é? Ami ta les'é. Ok, dal bai mi brother. Esun ku no ta stima no konosé Dios, pasobra Dios ta amor. Promé Juan kuater ocho, tòg? Sorry, sorry. Promé Juan, no bisa kuater, no? Uh, Promé Juan tres ocho. Ok. E ta bisa, Esun ku ta praktiká piká ta di diabel, pasobra diabel a hasi piká for di prinsipio. E Yu di Dios a paresé pa e propósito aki, pa e destruí e obranan di diabel. Amen, ta bon, ta bon. Uh, no, no, sigui, sigui ku e to, ku e nuebe tambe. E ta bisa, Ni un hende ku a nase di Dios no ta praktiká piká, pasobra su simia ta permanesé den dje. Ah, ke E tremendo. no por hasi piká, Guys. pasobra el a nase di Dios. Tremendo, el a nase di Dios. Awor ki ta un otro tata. A mire, e tata promé ei, tata di piká, ok, e hòmber, e, e, manera Juan ocho kuarenta i kuater ta bisa, tata di mentira. Anto wak versíkulo dies awo. Dale e dies awo, pasobra nos ta hasi distinshon awo. Na esaki e yunan di Dios i e yunan di diabel ta konosí, esun ku no ta praktiká hustisia no ta di Dios, ni esun ku no ta stima su ruman. Korekto. Mira eso, eigenlijk e lei ta basá riba amor. Si bo no ta stima bo ruman, bo ta bezig kibrando henter e lei. So e lei ta un lei di amor. Kon stima Ki versíkulo kaminda ta keda ese vèrsi pa mi alsjeblieft? Kua? Esun nos a kaba di lesa hoy? Sí, esun di esun ku no ta stima su ruman. Ok, esei ta un Juan tres dies. Un Juan tres dies. Danki. Eigen bo por lesa tambe e e eigenlijk kapítulo kuater, dus un Juan kuater, versíkulo shete te ku bin bintiun. Tambe ta papia men un koe ta amplia. Ok, dus e ora ei Dios su boluntat ta pa limpia nos di piká i pa hasi nos su yunan i pa enable, bo mira, e ta hasi nos kapas awor to live a holy life. Bo mira awor rumannan ke men si tin un hende tin duda awe nochi i nan ta bisa Steven pero bo ta kere mi por biba e bida ei un awa? Abo, ami, den nos forsa hamas i nunka nos por biba e bida santu. E no ta bai. Nos no tin e kapasidat ei. To Romano ocho, versíkulo shete, versíkulo ocho ta bisa awe kla kla ku nos no nos no por. Pero den su poder, klaro ku si nos por, pasobra awor mi no ta bai kana mas riba mi propio forsa, ok? No, awor ki mi ta bai kana pa medio di e poder di Dios. El a na mi poder pa bira yu. Awor ki mi ta su yu, awor ki ami i abo mester ta su yu, anto ke ta hasi? E ta enable us, e ta hasi nos kapas pa biba e bida santu. Nos ta mir'é tremendo awenochi den Cristo Jesus. Bo a ke? Poder tin di Jesus. Jesus a para bisa, M'a sinti poder sali fo'i mi. Muhé su bai su ka limpi limpi. Pues, Beibel ta bisa nos, ta bai terminá, Beibel ta bisa nos ku pa nos no peka, pero ser yená ku Spiritu Santu. Efesionan sinku ocho, I no bebe biña bira burachi, pasobra esei ta kiko? Libertinahe, ma sea yená ku e Spiritu. Tremendo kon Pablo ta but'é na iglesia akinanan. Sea yená ku e Spiritu. Ok. Pues, e pueblo di Dios den desierto a wòrdu alimentá ku e pan ku a bini ku e serena. Kiko ta serena atrobe? Den e konteksto di loke nos ta studiando, ki ta bin promé? E wak si ruman ta kòrda. Serena, ke ta representá? E pan a bin ku e serena. Kiko e serena ta? Den e context. Sí? Spiritu Santu. Ok, sí, tremendo. Kua fase? Promé yobida. E promé yobida, tremendo. Serena, awaseru. Promé yobida, último yobida. Tremendo. Pues, tin hende en bes di wòrdu yená ku Spiritu Santu, nan ta yená ku kiko? O opposite, kontrali, piká. Romano un binti ocho i binti nuebe i meskos ku nan no a haña nesesario mas pa rekonosé Dios, Dios a entregá nan na un mente perverso. Mir'é, son ta Dios ke, pero dor ku e hende no a haña nesesario pa rekonosé Dios, Dios ya ta ta bo deseo, bo no ke, wèl bon, bai den bo mente perverso pa hasi kosnan ku no ta kumbiní, nan ta yená di tur inhustisia. Bo a ke kontra hustisia ta inhustisia. Ok, e kontralio di hustisia ta inhustisia. Maldat, golosidat, perversidat, yen di envidia, siendo ku nos mester ta yen di amor, pero esaki ta yen di envidia, matamentu, pleitamentu, engaño, malisia, nan ta hasidó di redu. Minko? No mir'é? Pero nos tin ku klausura. Nos tin ku klausura i nos ta bai sera kinan. Otro siman nos ta sigui. Kiko Hesus a risibí den bista di Dios, di su Tata, i den kiko el a krese? Lukas dos sinkuenta i dos ta bisa nos lo siguiente, I Hesus tabata krese den sabiduria i. estatura i den grasia serka Dios i hende. Nos ta bai otro siman nos ta bai habri e parti aki kon Hesus tabata krese den grasia i aplik'é i pone e aplikashon ku ta kuadra ku nos bidanan komo ser humano. Ok, dus mi rumannan mirando esaki pa nos por bai klausurá. Ta nesesario awe pa tin un kresementu den sabiduria. Sabiduria di mundu, ya, inteligensia di mundu, no. Sabiduria den e kosnan ku tin di hasi ku Dios, den spiritu. Estatura, kua estatura? Pa nos krese komo kristian, oke? Kresementu den nos bida spiritual. Pasobra awor aki hopi di nos a yega na un kaminda nos ta krese mas, kobre? Físikamente, ke men no ta bira mas largu, bai yega einan ba dal wanta, pero spiritualmente sí bo tin ku krese den estatura i den grasia serka Dios i hende. Pues awenochi nos ta bai hasi un palabra di orashon i e pregunta ta awe ku Dios ke hasi nos. Bo kier bira limpi? Amen. Ami ta bisa, Señor. Mi tambe. Amen. Mi kier. Dios ta duna poder awe. Poder ta available pa hasi nos limpi. E ta, e ta hasi nos enable pa biba e bida santu. Ke men di awe nochi mi no sa, pero un kos a keda nos, entrega nos bida kompleto na Hesus. Amen. Dus nos ta bai resa awe nochi pa entrega un bia mas. Entrega un bia mas. Mi tambe ta bisa Señor, mi kier hasi mi limpi. Nos ta bai resa, mi ruman. Amen. Nos baha nos kabes, Tata di amor, nos a mira, Señor, ku nos a purba ku hopi kos. Nos ta, nos ta yená, Señor, ku lepra di piká. Nos ta yená ku hopi kos, nos a purba hopi kos, Señor. Nos a mira den Skritura, Tata, kuantu kaso tin di hendenan ku a purba pa fo'i Kristu, pero nun a logra. Pero nos ta mira kasonan, Señor, registrá den Skritura, ku na momentu, e dia ku nan a disidí di tèst e poder di Hesus, nan a wòrdu yená ku e poder tambe. Asina ta, Señor, Bo poder ta available pa kada un di nos awe nochi. Sin duda nos sa ku si nos yega serka Bo ku un kurason sinsero, ku ora nos realisá ku ta abo so por hasi nos limpi, lo bo hasié. Señor, bon duda, bon tarda, bon wara siguiente siman, pero bo mesora bo a mishi ku e leproso, siendo ku e tabata kontagiá, pero bo a mishi kuné, Señor, i hasié limpi. Señor, awenochi nos tambe ta kontagiá. Nos tambe tin e malesa infeksioso aki, Tata, ku a kue henter nos kurpa. Pero, Señor, nos sabi si ku si nos rèk nos man mishi ku Bo, nos lo bira limpi. I, Señor, mi ta maginá mi no ta mi so, pero hopi dje rumannan ku a skibi den e chat i den nan kurason tambe tin e deseo pa bira limpi i biba un bida limpi den Bo bisto, Tata. Señor, pordoná nos pikánan, nos fayonan, i hasi nos enable pa biba e bida ku abo ta deseá pa nos biba. Ku poder sali fo'i Bo, Tata. Yena nos ku Bo Spiritu Santu, asina ku enemigu den nos nada e no tin. E por tenta nos, pero ku abo semper lo habri un porta, un via di eskape, pa nos no kai den e tentashon te p'e bira piká. Danki, Señor, pa e poder ku tin disponibel pa kada un di nos awe nochi. Yuda nos gara tene na esaki i asina nos por tin viktoria tras di viktoria, nos ta pidi, Tata, awe nochi den e nòmber di bo Yu stimá Kristu Hesus. Amen. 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 Ok, promé ku nos klausurá kompletamente, mi kier a wak si tin ruman tin pregunta, si tin ruman tin remarke, asina ku nos ta bai klausurá. Dje forma. Tin ruman tin un remarke, un pregunta of algu sintá kuné rondó dje tema. Nos tin un dies minüt ni ku nos por lòs'e. Si no tin nada tambe ta bon. Si ta e ok tambe ta ok. No, gewoon, gewoon mi kier a bisa ke e, e versículo ku mi a kue promé, pasobra mi a pensa bo ta bai ku e andere wending ku bo presentatie, dus Sí, sorry sí. for dat. No, korekto, korekto. No, sí, mi a mir'é Romano tres bintitres, pero Ja. ta, sí, en ta, en tabata fit pa e, e ko, pero no ta nada. No siña den mente, pasobra tin otro tema sí ku ta na kaminda, ku sí e ta para nechi nechi ideanan. ku nos lo tin mester i dje. Ke men di danki pa e e versíkulo tòg, mi ruman Jennifer, danki pa e otronan ku bo a duna tambe hopi tremendo. Ke men Dios sigui benshoná bo tambe. Tin saludá mi rumannan na Kòrsou, Jennifer, brasa nan pa mi. Oh, Melis ku Rudy, hermana Janine, brasa tur pa mi. Ok? Bon bon. Awel bon. Bo mama tambe kumind'é masha. Bueno, tin rumannan otro pensamentu, algo? Danki pa les ruman. Felis anochi, pasa un dushi sabat. Ok, pa hermana tambe. Dus, mi ta kere e ta ok, e ta komprendibel. Dus e ora ei laga nos bisa te meinta ku Dios ke. Na orashon seis ora i meinta, kòrda seis ora i meinta nos ta riba Zoom den orashon. Anto djesunor servisio ta kuminsá aya na nan refugio. Maya nos tin un tremendo predikador tambe ke men bòsha bini na refugio tin lugá pa tur hende ke men di yega mayan na iglesia di Dios. Djesunor AM. Bo? Dank u wel, Steven. Ah, Steven. Steven. Bendicion, Steven. Sí. Um, por ta mi ta bai, pa manda e e adres, ya pasa mi ta tine, pero ma ma perde. Ah, ok, te mandé wo wo pa. Oye, bo mandele. Te que se me auto de mi man. Refugio na Amsterdam, toch? Ah, Den Haag, Den Haag. Den Haag, mi gemeente. Ah, na Den Haag. Sí, Daar sí. de den yo. Ah? Man bin bia pasá na mi casa, toch? Es correcto, sí. Maar Den Haag, sí, sí, toca casa. Den Haag. Sí, sí, no brua, no brua, yo te No, voy a ya, me te leo ya. No, no. Steven, ta ken ta prediká? Samen na Tilburg. Ah, mañana nos ruman koffie te predica. Ah, Ah, bon, está bon, bon. bon. Bon, bo. Bon. Jammer. Dice Pem tambe, pot, Pem tambe ta bin. A bisa usina. Dios su poder. Sí, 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 sí. Ah, hermana, te leo mai Tilburg, dice que no voy a. Ay, no, mi No, tin maar- programa, mi tin programa den iglesia. Bo, perfelu. Sí, sí, pero, pero. Ya, un timo dia, sí. Mhm. Ah, tati, tati mas ingles mas seca? No, no. No, no, es un más seca, es un refugio, mi brother. A ver, está claro. Mi te, mi te, mi te. Vamos a conversar. Bon, buena noche. Feliz sábado. Buenas noches. De tu ende. De, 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 de.